Ania la ketdin? O ania, kayatmo ti gulo, ha? Ay, saan a, pare. Sumardengka koma, diak kayat ti gulo. Ibagam laeng no kayatmo ta dinnanoganen. Ay, saan a, pare. Saanmo met a nga ilayat-layat kaniak dayta danogmo. Ta amangan no madanogmo daytoy rupak, pare. Kunam ka lan asinon. Saan a gapu ta agkarrubata, saanka natutupan. Pare, ania aya ti basolko kenka? Limmabasak laeng met ditoy balayyo. Layatka a layat metten kaniak. Bawal ti magna ditoy sangoanan ti balaymi. Sige, pare. Inton maminsan, ammokton. Magnaakton idiay likod. Bawal a magna uray dita likod. Ne, ket sadino ngay ngarud ti pagnaak nga agawid, pare, no bawal amin ay? Problemam daytan, a! Ha? Juan, apay a layat-layatam iti danog ni kumparem a Jan, a? Nalastog gayam. Ania a nalastog? Inan-anonaka? Basta nalastog. Ay na, agkasta-kastaka ta maammuan ni baketna, delikadoka. Apay, kunam kabutengko ni baketna. Ania laeng met ni baketna ngay? Maestra iti grade 1. Ay, puonaykan a mangtagibassit iti padam a tao. Ket sika koma, aniaka? Awan ti kinnastan, baket. Sardengamon dayta nga aramidmo. Nalastogka la unayen. Ania ti nagtungtonganyo ken ni Juan? Awan met. Ket no nakitakayo itay dita sangoanan ti balayda? Nagsabatkami laeng. Nagsabatkayo ket? Ket awan met. Kumusta? Kunana. Mayat latta, a, kunak met, a. Dayta laeng? Wen, kalpasan a nagpakadaakon a nagawid. Pare, agawidakon, kunak. Ket babay, kunana met, a. Ket no nakitak a nilayat-layatannaka? Ha? Linayatannak aya? Saan met, a. Ay na, aglibakka pay laeng, nakitak la ngaruden. Ah, daydiay. Naginnapirkami laeng, baket. Saan a layat iti danog daydiay. Baybay-am nga abusuennaka daydiay a tao. Abusuen a sasawemmo, baket? Idi pay, ammokon nga ab-abusuennaka. Kaykayatna nga ar-aramiden kenka gapu ta itultulokmo met. Ni baketkon aya? Takrotkan sa met. Ha? Siak? Takrot? Nagkuna kenka met. Ay, no saanka a takrot, danogem daydiay a Juan. Ikkam ti pagnakmanna. Ania? Danogek nga awan gapgapuna? Aniaak, agmauyaw? Ania la ketdin aya, baket? Adda laeng man ti damagek kenka, Clara, anakko. Mapanakon mangisuro, nanang. Mabiit laeng, ta adda ngamin nakitak idi kalman a diak nagustuan ket. Ania ti nakitayo, nanang? Ni Jan, laylayatan diay kaarrubana iti danog. Ay, kunakon ket, saan laeng a siak ti nakakita iti daydiay a napasamak, nanang. Nakitak a, ket no eksakto a timman-awak idiay tawa idi nakitak iti pananglayat daydiay a kaarrubana ken ni Jan. Imbagak ngarud ken ni Jan, nanang, ngem ikatkatawana laeng. Dayta ngamin a kaarrubada ket. Juan ti naganna, nanang. Juan? Ano Juan? Naggapu iti pamilia dagiti lastog. Nalastog dagiti nagannakna. Uray dagiti kakabagianda, naglalastogda amin. Isu met ti kunak, nanang. Nagmalas ketdi ngamin aya, ta nagadu ti mabalin nga agbalin a kaarrubayo. Daydiay pay laeng met a tao ti natumponganyo. Ay, wen ngarud, nanang. Ania la ketdin aya a malmalasmi? Kitaem man, saan la a siak ti nakakita iti inaramid ni Juan a pananglayatna kenka. Adda pay sabali a nakakita? Nakita ni nanangko. Isu a nalawag a linayatannaka iti danog. Saannak met a dinanog, a. Isu nga ita, nasken a sursuruem no kasano met ti dumanog. Ti la ibagbagam, baket. Ammom met a diak kayat ti gulo. Gulguluendakan, sa kasta pay laeng ti ibagbagam. Kayatko, puro kappia, baket. Ay, lumabanka. Ala, agpraktiska iti boxing. Agtalnaka man, baket. Relax ka laeng kadi. Ania la ketdin aya. Oh, Jan. Oh, pare, kunam met a. Kasla saanta nga agkumpare no awagannak laeng iti naganko, pare. Awan kumparek a takrot. Ha? Dimo kadi ibagbaga ti kasta, pare. Ta dakes ti agkarkaray. Makadandanogak ket. Ay, no kasta, agawidakon. Nagkuna nga agawidkan? Ur-urayennak ni baketko. Saanka nga agawid. Agdinnanogta pay. Mabiit laeng met. Jan, agawidkan! Ni baketko, pare. Inton maminsan, agdinnanogtan. Isu nga agpraktiska a nalaing a makiboksing. Inayabanka a dagus, ta nakitak a butbutngennaka manen daydiay a Juan. Adda laeng iyar-arasaasna kaniak, baket. Ay na, dim pay la pinabuksitan. Di maibaludakon. Addaak met a mangpiansa kenka ket. Diak la inarapaap ti mabalud, baket. Ay, nagtakrotkan. Siakon ti makarurod kenka, ne. Inka ketdi agaramiden ti lesson plan mo. Iyawatmo man ketdi dayta English a libro dita abaymo. Ha? Ay, daytoy. Ay, nagpuskolen nga English a libro daytoy, baket. Adtoy. English ngarud ti isursurok a subject. Dayta man ti kayatko a suroen, baket. Ti ag-English. Ta apay a nasken a sursuroem? Ne, dakes aya a makaadalak pay. Sika ketdi met. Ala, suroannak man ketdi. Uray English Carabao laeng, baket. Bilibak a talaga iti daydiay a tao, baket. Nagtakrot. Asino ti dakdakamatem? Ni Jan a. Apay, dimo pay la sinardengan? Nagmayat a luklukuen, baket. Oy, sika, Juan, balballaaganka. Isardengmon dayta nga ar-aramidem. Dakes aya ket paglulukuak laeng met. Inton makaunget kenka daydiay, delikadoka. Ti la sasawem. Saan a rumbeng a paglulukuam ti padam a tao, Juan. Tandaanam dayta. Ania ngay ti ar-aramiden ni lakaymo idiay salas, Clara? Agbasbasa, nanang. Apay kadi? Ania ngay diay basbasaenna? Diay English a libro, apay diyo nakita? Apay nga agbasbasa? Ni nanangen aya, nagadu ti saludsodna. Ket masdaawak laeng met a. Saankayon a masdaaw, ta kayatna laeng ti makasursuro iti English. Apay, saanna pay nga ammo nga ag-English? 75 kano ti grade na iti English idi, nanang. Ket ita, kayatna a makasursuro. Isu a no adda wayak, sursuroak met. Ay ket, lumaington a nga agsao iti English no kasta. Isu met ti kayatna a suroen, nanang. Kunak ngarud a suroenna ti agboksing wenno agkarate tapno malabananna daydiay a kaarruba a naglasto. Ngem, mas kaykayatna met a suroen ti ag-English. Ay na, nagrigatka met a suroanen. Unayka ketdin aya, baket. An-anusannak kadi. Dagiti estudiantek, maminsanko laeng nga isuro, ammodan. Ngem sika, ay na, naminsan nga pulokon nga inulit-ulit, dimo pay la nga ammo. Gagangay a, ta medyo addan edadko, baket. Makaumakan a sursuroan. Ala, ulitenta manen, baket. Ania ti ulitenta? Diay page 1 a. Ania? Ay, nagadayotan, Jan. Nakadanonantan aya? Addatan iti page 100. Agsublita manen idiay page 1. Mayat met ti kukuya-kuyam. Heh. Wen, pare, agparpariirak man. Ta nagpudot idiay uneg ti balaymi. Nakainumak bassit, pare. Ay, isu met la gayam nga agat-arakka, pare. Mayat sa nga istritek bassit dayta rupam, a. Medyo killoka, pare. Ania? Ay, saan met a, pare. Naglastogka iti panagkitak. Ay, saan, pare. Impluensia laeng ti arak dayta, pare. Danugenka na talaga! Ay, stop! Look and listen. Ania? Do not try me. Butbutngennak sa met, a. I'm not care. Nita, bumugkawka man. Ania ti ibagbagam? Stop! Stop nga! Agurayka man! Stop nga! Agurayka. Ta mapanko alaen idiay balay, diay kadaanan a diksionarimi. Go! Baket, ayanna diay diksionari ditoy paladpad? Ta apay, an-anuem diay diksionari? Kasapulak ngarud. Ket no nabayagen nga awan daydiay a diksionari? Kasano a naawan? Binulod diay kaanakak nga estudiante. Agingga ita, saannan nga insubli. Unay met ti kastoy. Binaybay-akon a, ta awan met laeng mangusar ditoy balay. Kasano a maawatak ngay diay English nga ibagbaga dayta a Jan? Ah? Ing-Inglisennaka? Wen ngarud. Naspakkan, Juan. Na, dinak man katawaan, baket. Ditakan a maabak. Aho, maabak a sasawem. Innak ayaban ni uncle ko Sipnio. Ania koma ti maitulong kenka ngay daydiay nga uncle mo? Padam met a nurid-nuray. Adda manggulgulo kenka, Juan? Saan a manggulgulo, uncle. Kay, apay ngarud a kayatmo a tiraenta? Ikkanta laeng iti pagnakmanna. Nabayagen ket a saanak a dimmandanog, baro. Ay, makadanogka itan, uncle. Adda pagpraktisana, kaanakan. Oh, sinabatnaka manen daydiay a Juan? Ket nilayatannaka manen? Immay ketdi a diay pagtugtugawak, baket. Ket ania ngay ti inaramidna kenka? Kayatna nga aglabankami. Ket nagpakumbabaka manen? Wen kunam a dagusen a! Pinadasko nga in-English, ket nagatras met. Ania ti imbagam nga English? "Stop," kunak. Ket nagatras. Idi ninayonak iti "Look and listen," ad-addan a nagatras. Ket ania ti nakakatkatawa iti dayta? Ay, ket maabakko a daydiay a Juan, baket. Isu a suroannak pay man nga ag-English tapno mas manayonan ti armasko kontra kenkuana. Lakay, ania ti ar-aramiden ni uncle mo ditoy balay? Awan, umay laeng agistambay, baket. Itimplam man ketdi ti kapena. Naibusnan ti kapena, agpatpatimpla manen. Ket itimplam, a. Ket no nakaliman a tasa? Sige laeng kadi, itimplam. Adda kadi papananyo? Awan, sika ketdi met. Juan, umaykan a, addan! Ha? Adda kanon, baket? Ni, ania ti addan? Sige, baket, a. Umayakon, uncle! Saan kadi a ni Jan dayta magmagna dita kalsada? Wen, uncle, isuna dayta. Kitaem ti pannagnana, naglastog ania. Kunam la sigsigurado. Amangan man no adda ilemlemmengna nga armasna. Ket apay koma no adda ilemlemmengna nga armasna? Kabutengmo, uncle? Kabutengko. Adda aya met kabutengko? Heh! Uray man pay bomba ti armasna. Intan idiay ayanna. Makaraman kaniak dayta a tao ita. Oh, Jan! Ne, sika met gayam, Pare Juan. Good morning. Apay nga ibagbaga toy kaanakak a nalastogka kano, ha? Ha? Saanak met a nalastog ti ammok a, tata. Nalastogka? Kunam ka la asino? Bitugemon, uncle? No, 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 no. Stop it. English sa met daydiay imbagana. Wen sa, Uncle. Ket English met a. Ania ti English ti danugenka? Apay a damagem kaniak, Uncle? No fighting. That is bad. No, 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 no. English manen daydiay, kara. Let's go home. No fighting, no fighting. Apay a dimo imbagaan? Ay, madi. Apay a dimo imbagaan a laing met gayam nga ag-English daytoy a tao? Ta innalak koma met tay daan a librok iti English. Apay nga nagatrasa metten? Ay, narigat ti ag-English, barok. Agdaringungoak. Ala, panawanka dita. Uncle! Uncle! Papanamon ngay! Innak ituloy nga innumen diay kapek, barok. Amangan no lumamiis, kitakan. Ania ka la ketdin, Uncle? Dinak met panawan ditoy, a! Makigayyemka latta kenkuana, ta mas narigrigat ti ag-English. Nakapuyak dita a banag, barok. Ania la ketdin? Agsublitan nga ageskuela ti grade 1 no kasta, Uncle. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Sadino kadi manen ti papanam, Duro, lakay? Siguro, adda manen mapanmo pakipunsionan, ania? Husto ka, Mila, baket. Ita ngamin ti kasar ti anak ni Tata Ponso dita daya. Isu ti papananmi ken ni Pari Magno ita. Adu kano ket ti saganada. Ay, ania ka la ketdin aya, lakay. Yeah. Dayta lattan pakipangpanganam ti ammom a sapulen. Kasta kadi lattan ti aramidmo? Imbes a tulongannak nga aglako iti nateng tapno adda pagbiagtayo. Ngem saan met. Gapu ta dayta lattan buksitmo ti ammom nga isapul. Ni baket met. Ania la ketdin aya ti asawak? Tulongankanto inton awan papananmi ken ni Pari Magno. Sige, sige. Innakon, baket. Agur-uray ni Pari Magno dita ruar. Dika agdanag kadi. Mangyawidakto iti sidaentayo inton malem. Ay, dika manen mangibabain, Duro. Ha? Makipanganka la ngaruden, mangyawidka pay? Ha? Nagmadi ti kasta nga aramidmo. Agasem ngay dayta a kanem, Pare Duro. Pinunnom metten iti kasta unay ta plato. Arigna ket aglupiasen. Husto ka, pare. Ania la ketdin aya. Dika latta nagtagtagaring. Manganta ketdin. Inton maibusko, innak pay mangala. Aghiritak pay. Ania? Ay, ania la ketdin a kinarawet dayta? Ala, manganta ngaruden, pare. Kalpasanna, agawidtan. Siak ti mababain gapu iti kasta nga aramidem, pare. Ania la ketdin ti kumpare kaya? Nga la, la, la. Manganta ngaruden. Innak pay mangala inton malpasko ti kankanek. Kurang pay daytoy, Pare Magno. Ala, makaammoka, pare. Basta inton malpasak a mangan, agawidakto. Makaammoka no kayatmo pay ti mabati dita. Wen, pare. Awan parikut nga uray mabatiak ditoy. Basta innakto pay mangala iti kanek inton madamdama. Mangisupotakto metten iti sidami idiay balay no kaskasano. Alaem dagitoy, Mira, anakko. Inka pay la ikarga idiay ref. Ipabudotto laengen ni nanangmo inton sumangpet sakbay a sidatayo. Nagadu metten dagitoy a karne, Tata. Nangalaanyo ngay kadagitoy? Sadino pay koma ngay? Inyawidko dagita a naggapu iti punsionan, anakko. Aniakayo metten, Tata? Makipangankayo la ngaruden, ngem mangyawidkayo pay laeng. Nakababain. Aniaka la ketdin aya, anakko. Ni, ni, ni. Adda itan san ni nanangmo. Simmangpeten a naggapu idiay palengke. Inkay abanen, ta mangantayo ketdin. Naimas ti sidatayo. Ania? Apay a dimo met la garawenen dagita makan, baket? Nalpaskamin a nangan ken ni Mayra nga anakta. Idinto ta sika, buybuyaem met lattan dagita makan. Mangankan a. Ay na, diak kayat dagita a makan, Duro. Isu a no kayatmo, sidaem latta aminen dagita. Ania la ketdin aya ti asawak? Ala, ala, no dimo kayat ti mangan, panawannak ngaruden ditoy kusina. Ibusek amin dagita makan gapu ta sayang met. Rawetka a talaga. Inton kuan, nag-high blood kan. Puro tabtaba ti kayatmo. Ay, saan a mapasamak dayta kaniak, baket. Awan dayta high blood, high blood kaniak. Ket no nagsalun-atak a tao, awanto pay sabali a marikriknak iti bagik no di ti panagbisinko no awan punsionan a pakidar-ayak, ania ketdin. Ania? Ay, makaammoka ngaruden. Talaga a dimo kayat ti pabagbagaan. Natangken a talaga ti ulom. Dinakto ngarud pabpabasolen a no makaalaka iti sakitmo gapu iti nalabes a kinarawetmo. Ania kadi ti kunayo nga ibagayo kaniak, Nanang? Ala, ibagayon, ta adda pay napateg a papanak ita. Sadino ti kunam a papanam? Apay, mapanka kadi manen makipunsion? Husto kayo, Nanang. Isu nga ibagayon no ania ti kayatyo nga ibaga tapno saanak a mauti idiay punsionan. Amangan no maibusanak iti makan. Pangaasim koma met, anakko. Agbaliwka koman. Ha? Ammom kadi a sikan ti pagsasaritaan dagiti tattao ditoy lugartayo gapu iti kasta nga aramidmo. Ania kayo la ketdin aya, Nanang? Baybay-anyo dagita a tattao. Mapanda met makipunsion no kayatda. A saan ket a siak ti pagsasaritaanda. Diyos ko. Ay, talaga a natangken ti ulom. Dayta lattan kinarawetmo ti ibirbirokmo. Dimo pay met matulongan ti asawam iti trabahona. Ket tulongakto latta kadi, Nanang. Basta diyon pakasikuraan dagiti mangmangngegyo. Awan bibiang dagita tattao kaniak. Ha, saan nga isuda ti mangpakpakan kaniak? Oh. Makaammoka man laengen. Makaumaka a kasarsarita. Pasig a baribar ti panagsungsungbatmo. Pare, nasayaat a nakitaka ditoy paraanganyo. Adda koma napateg a damagek kenka. Ania kadi dayta, pare? Kasla napateg nga agpayso, a. Kua, pare. Nadamagko ngay nga agpasken kano ni Tata Lando inton bigat. Pudno kadi? Ay, wen, pare. Apay, kayatmo kadi ti sumurot kaniak? Wen a, pare. Makan daytan kunam man. Ania la ketdin, Pare Doro. Basta pakipunsionan, saanka nga paudi. Wen a, pare. Karne daytan kunam man. Ania la ketdin. Sige ngarud, pare. Dagasennakto lattan idiay balay inton bigat. Agkuyogtanton a mapan iti ayan da Tata Lando. Wen, pare, namnamaem a saanak a maladaw nga umay tapno saanta a maibusan. Sayang ti karne. Sadino kadi manen ti napanan ni Tatang, Nanang? Nakitak met itay a nakasukat. Ay, ket napan man nagsapulen a iti pakipunsionanna, anakko. Ammom metten daydiay nga amam. Kasla saan a mangmangan iti kasdiay nga ar-aramidenna. Ania la ketdin aya ni Tatang? Di la maum-uma iti karne. Dayta lattan ti sapsapulenna. Ania ngarud ngay, anakko? Kasdiay met ti kayatna nga aramiden. Ala, dimo lattan pakasikuran ti amam. Inka ket agripaso gapu ta dandanin ti examyo, Mayra, anakko. Baybay-amon ti amam. Agbalbaliwto lattan no kayatna ti agbalbaliw. Wen a, Nanang, ngem nakababain la ngamin ti kasdiay nga aramidna. Mababainak payen idiay pagadalan, gapu ta pasaray agdamag dagiti kaklasek kaniak maipapan iti kasdiay nga aramid ni Tatang. Ala, bay-am, anakko. Kasaritakto manen diay amam bareng agbaliwen. Talaga a nagadu ti makan, Pare Magno. Ipapasta ti mangan. Talaga a naggimas dagiti insaganada, Apo Tay. Ha, nabayagen a diak nakasida kadagiti kasta. Dimo unay a, pare. Sika lattan ti kitkitaen dagiti tattao. Dika met ngaminen malmalpas a mangan. Itayka pay laeng a sumanubli idiay ayan ti makan. Awan bibiangko kadagita a tattao. Manganda met ngamin a no kayatda. Ania la ketdin, pare? Inka pay mangala iti kanen. Adu pay ti makan. Umayka ketdin, pare. Agawidtan. Nabsogakon. Mabiit laeng ngarud, pare, sika met. Innak pay mangisupot iti sidami idiay balay. Urayennak ditoy. Ania? Talaga kadi nga awan babainmo, Doro, anakko? Ania kadi manen dayta nga ibagbagayo, nanang? Awan met dakes wenno madi nga inaramidko. Kasano koma a kunayo a mangibabainak ngay? Saanak met a napan nagtakaw, nag-hold up wenno pimmatay dita. Ania? Nagadun ti imbagam. Ngem saan kadi a nakababain a kanayon lattan nga idiay punsionan ti ayanmo? Sa pay nagrawetka met ngarud a mangan. Sa pay ugalim met ti mangisupot. Makipanganka la ngaruden, nga mangyawidka pay laeng. Basta punsionan, sikan ti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan kadi a mangibabain ti kasta? Unaykayo la ketdin aya, nanang. Basta awan madi nga ar-aramidek, isu a didakon pakasikuran pay. Baybay-anyo, agsao-sao latta dagita a tattao a kayatda nga ibaga ti kayatda nga ibaga. Ngem nagalas ti kasta a pakasarsaritaam, anakko. Agbaliwkan. Sardengamon ti mapmapan a kanayon kadagiti punsionan. Tulongam ketdin a ti asawam nga aglako iti nateng idiay palengke. Wen kadi, nanang. Tulongakto inton awanen punsionan a pakipanganak. Ania ketdi? Ania? O, adtoy ti kape, nanang. Agkapetayo pay. Apay, awan kadi manen ti asawam? Wen, nanang, kas iti sigud a. Napan manen nakipangan idiay punsionan. Ti ketdi laingna nga agsapul iti pasken. Ay, talaga nga awan dengdenggenna. Inton kuan, pakaisagmakanna la ngarud ti kasdiay nga ar-aramidenna. Dayta met ngarud ti pagamkak, nanang. Amangan no makaala iti sakitna a dina oras, gapu iti kinalaingna nga agsida iti karne. Ala, bay-am, anakko. Kasaritakto manen ti asawam. Madi ti nalabes a panpannangan iti karne. Sadino manen ti papanam, lakay? Mapanka kadi manen makipunsion? Ay na. Mapalakpakanka. Gapu ta naglaingka a nangpugtom ila baket. Wen, innak manen makipunsion dita daya. Ay na, makapasikurka a lalaki. Dayta lattan ti ammom nga aramiden. Ti lattan mapan makipangpangan ti ammom, mangibabainka la unayen. Dika kadin agung-unget, baket. Alistoka a bumaket no kasta. Sige, sige. Innako. Amangan no maladawak iti papanak. Mangalaka ngaruden iti badom. Agyankanton iti mapanmo pakipunsionan. Makapasuron ti kasta nga aramidmo. Mila, baket. Pangaasim. Agriingka man. Apay aya, Doro? Ay, disturboka met iti pannaturog. Baket, tulongannak. Nagsakit unayen ti tiyanko. Ay, diak no maitured. Ha? Ania kadin ti mapaspasamak kenka, lakay? Oo. Ay, mabiit laeng. Riingek ti anakta. Itaraydaka laengen idiay ospital. Sige man ngarud, baket, darasem. Talaga, diakon maitured. Nakaron ti sakit ti tiyanko. Ala, mangankan, Doro. Naimbag la ketdin a, ta pinaruardaka met la a dagus idiay ospital. Wen ngarud, baket. Ngem apay ngay? Nateng met dagita nakaidasar nga ipasidam kaniak, baket. Awan kadi ti karne? Manganka ketdin. Awan ti karne. Impakanmin iti aso ti inyawidmo a karne, gapu ta nabangles. Isu daydiay ti makagapu no apay a nagsakit ti tianmo. Na-food poisoning ka gapu kadagidiay a makan. Ania? Ay, sayang pay dagidiay, baket. Sapay nagadu. Ay, diak met ngamin ammo a nabangles gayam dagidiay, baket. Dimon sayangen dagidiay a karne, Doro. Oh. Pagnakmam koman ti kasdiay a napasamak kenka. Rawetka ngamin unay, kasla saanka a mangmangan. Ala, huston, baket. Bay-am, talaga diak kayaten ti mapan makipunsion. Diak kayaten a maulit ti kasdiay a napasamak kaniak. Pare, naimbag man ta nakapasiarka. Pare, kumusta ti riknamo ngay? Ay. Napakaruanka met gayam iti daydiay a panagsakit ti tianmo. Ta food poisoning ti makagapu no apay a nagsakit ti tianmo, pare. Ay, wen ngarud, pare. Nakababain daydiay a napasamak kaniak. Sapay la koma, pare, ta agnakemkan. Pagpampanunotam koman ti kasdiay a napasamak kenka. Wen, Pare Magno. Diakton kayat ti mapan makipunsion. Agsakitto manen ti tianko. Oh, mundiakon, pare. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Asino ngay ti nakitak a nabayag a kasarsaritam itay, bakla? Ha? Ti nakamotor kadi, nana? Diay nangisit a barbasan? Wen. Ala. Nakitak ngarud. Nabayagkayo a nagsarsarita itay. Hay, nagsaritaanmi man ti maipapan iti ref a kunak nga utangek kenkuana. Bombay daydiay. Ania? Maymaysa la ngamin ti refko. Kurang a pangikargaak iti lakok. Isu a kinasaritak no mabalinak a makautang kenkuana iti ref. Kasta kadi? Ket immannugot met laeng? Wen, nana. Immannugot a, ta gudpirak met kenkuana. Ay, naimbag man. Husto a, tapno adda nga agpayso ti usarem. Tapno makaistakka iti adu a lakom. Wen ngarud, nana. Tapno uray once in 2 weeks koma ti panagpurchase-ko iti lakok idiay ili. Ay, wen a, tapno makatipidka iti pasahe. Ilakuannak man iti 1 kilo a karne ti baboy, kumare. Ania pay, kumare? Sinigang, kumare, ken maysa a reppet a petsay. Imbag la nga isagpawko man. Ay, mabiit laeng, kumare. Kasla kabarbaro manen ti refmo, a. Ha? Awan, kumare. Sika ketdi met. Madlawmo amin a madlawmo. Madlawko a, ta sigud met ket maysa laeng ti ref nga us-usarem. Ngem ita, dua metten. Inutangko laeng iti Bombay. Ania? Hulugan daytoy, kumare. Awan met ngamin pagkasko. Ania? Isu a naghuluganak latan a. Kasta kadi, ket mano ngay ti hulogmo? Weekly kadi wenno inaldaw? Weekly, kumare. Ngem, saan ngamin nga umdas ti maysa a refko. Isu nga inkedemkon a ti nagala iti hulugan. 1,250 ti hulogko iti tunggal Sabado, kumare. Mayaten a. Ania ngata no agalaak met? Imbag la a pagistakak iti abasto dagiti annakko, tapno saanak nga umay gumatgatang iti inaldaw. Ket wen a, kumare. No kayatmo, siakon ti makisarita iti Bombay a nagalaak. Tapno inton sumaruno a lawas, ket makaalaka metten. Wen man, kumare, ta kasaritak ni lakayko maipapan iti dayta. Nakunak a mangalata laengen iti hulugan a ref, ta awan met ti umdas a pagkasta, lakay. Ket sika man, baket, mangalaka. Tulonganka nga agbayad. Saan a bali ta weekly met. Saan a kas iti dadduma a Bombay nga inaldawda nga agsingir. Ay, wen a, lakay. Nakuna met ketdi ni bakla a nasingpet kano daydiay a Bombay, saan nga istrikto. Kasta kadi? Ket wen a, mangalaka. Kasaritam ni kumarem, ta garanturannaka pay laeng. Wen lakay, kasaritak inton bigat. Mayat nga agpayso dayta a napanunotmo, tapno saanka nga inaldaw a mapan gumatang iti sidaen dagiti ubbing. Wen ngarud, saan a bale ta inton malpasta a hulugan, awanen, saantan a mangala. Ref laeng a talaga ti kasapulantayo ditoy balay. Wen a, isu pay ti taktakmo a mapan gumatgatang iti sidaen, dakkel met ti maitulongna ket. Nay, kasla kabarbaro met dayta refmo, kumare. Saan a kasla. Talaga kabarbaro, kumare. Nadlawko a ta sigud met ngamin a maysa laeng ti refmo. Ngem ita, dua metten. Hulugan laeng dayta. Ania? Hulugan? Wen, mare. Inutangko iti Bombay. No idi ket kuarta ti ut-utangak kenkuana, gamit met itan. Unayen, kumare. Kunak la ketdi no ginatangmo a cash. Sika ketdi met. Awan man pagkasko. Ammom metten, agmin-maintenance ti amami. Isu ti maysa a pappapanan ti income-ko ditoy store-ko. Sabagay. Isu a, pinatoskon a ti hulugan. Saan a bale, ta saan a mapupuotan ket malpasto met laeng. Wen a, kumare, ngem maymayat latta ngamin no cash a kasla iti refko. Maymayat ti cash tapno awan pampanunotem a baybayadan. Sa pay dakkel ti patong dagita Bombay a dagita. Ania la ketdi? Ania? Kayatmo a sawen, nagalaka met iti ref a hulugan, kumare? Wen, kumare Paria, nagalaak iti nagalaan ni bakla. Ket mano ngay ti ihulhulogmo iti weekly? Kas met laeng a iti ihulhulog ni bakla, 1,250. Unayen, kumare, dika pay la nga in-cash tapno awan pampanunotem a baybayadan. Ania ngay ngarud ket awan met kuartak a pag-cash-ko no bilang laeng, mare. Ammom metten, adu ti paggasgastosanmi iti asawak. Tuition fee pay laeng dagiti annakmi ket mano metten a gatad. Hay, naaddaankayo nga agpayso iti ref, ngem hulugan met. Ania? Naimbag la ketdin ta saanak a naipada kadakayo. Adda refko nga LG, ngem saan a hulugan. Cash daydiay a ginatangko idiay Tiongsan. Kasta kadi? Ay ket pagyamanam lattan a, kumare, ta adda kuartam nga inggatangmo. Saankan a naghulugan. Ania la ketdin? Ania la ketdin dagiti Anelia ken bakla. Ipadlawda la unay ti kinaagraramanda. Ha? Ta apay a nakunam dayta, Pait, Paria? Ay na, Apo, adda kabarbaro a ref ni bakla. Isu a dua metten ti refna idiay istorna. Pudno a kabarbaro ngem hulugan met. Ania? Ket ania koma ita no hulugan ti refna? Ay, katawaaka. No agsasao ngamin, kunam la no isu a baknang. Uray daydiay Anelia, kunam la no baknang. Ngem hulugan met ti refda. Ania la ketdin kunak manen. Sika talaga, Paria. Ti la ik-ikkam iti isyu. Ultimo hulugan a refda, adda maibagbagam. Ay, ket wen a. Naimbag pay kaniak ta saan a hulugan ti refko. Cash kunam man. Ania? Awan pampanunotek a baybayadak iti tunggal lawas. Nagtalnaka man. Ania nga awan baybayadam nga ibagbagam met? Gapu laeng ta dida ammo ti loanmo, kasta ketdin ti ibagam. Ay, agulimekka no dimo ket a weldingek ta ngiwatmo. Lima lalakianka a tsismoso. Salbagka! Nana, nakitayo kadi ti kabarbaro a ref ni bakla? Ken kasta metten ti ref daydiay Anelia. Ay, wen, nakitak a. Apay kadi? Kunak la ketdi no cash daydiay. Saan met gayam. Ania? Adda nga agpayso ti kabarbaro a refda ngem, ayu, hulugan met. Nay, ket ania ngay ti parikut iti dayta, paria? Didak la tultuladen. Cash amin dagiti usarko idiay balay. In-cash-ko ti refmi. Kasta metten ti washing machine-mi a kabarbaro. Ania? No agsasao daydiay a bakla, kunam lan saan nga agutang. Uray daydiay a Nelia. Ngem ne, puro met gayam utang ti usarda. Sika met. No siak, awan met siguro ti dakes iti panangalada iti hulugan a ref. Lakitdi, agbaybayadda iti husto tunggal lawas. Ania? Ken maysa, pagbambannoganda ti ibaybayadda. Saanda met a taktakawen. Ania la ketdin, paria? Ay, Diosko, pakawanem. Ania ngata aya ti parikutna no adda ref a hulhuluganta iti Bombay? Diak man ammo iti daydiay a babai. No ania la unay ti parikutna? Nakakapanggigil siya. Inton kuan, diak makapagteppel ket pagsasawak ta awanan bain. Ay, nabay-amon, kumare, ti napateg ket awan ti dakes nga ar-aramidenta. Ay, saan! Saan nga uso pay kaniak ti pakpakumbaba. No maminsan, no kanayonta nga agpakumbaba, ket abusuenda met ti kinasingpet. Sabagay met ketdi, a. Saanta met a taktakawen ti hulhulogta iti ref. Ngem no apay a nasken aya a mapan is-istoriaen iti tattao? Ania la ketdin? Kasaritamto laengen inton maranaam, kumare. Kasaritam iti nasayaat. Matibabko ti subsubna daydiay a babai, kunakto man. Pudno ti nakuna ni bakla kenka. No ania ngata ngamin aya ti pakibibiangan ni paria iti hulhuloganyo a ref? Ay, diak man ammo iti daydiay a babai. No apay a nasken pay a mapan nais-istoriaen iti tattao. Unayen a karruba. Uray saanda met a pakibibiangan, makibibiangda. Nairuamtayon iti kasta nga ugali ni paria. Sipud pay ket mannakibiang daydiay. Isu nga adu ditoy lugartayo ti saan nga akinkayat iti ugalina. Gapu ta mannakibiang ngamin. Awan bibiangko. Ti napateg ket nadalus ti pagtataudan ti ibaybayadko iti ref a hulhulogak. Sabagay met ketdi, a. Isu nga uray mapannakami is-istoriaen, ayos laeng. Aguuma nga agistoria. Ania la ketdi? Neng, adda nagsardeng a motor dita ruar, baket. Ay sus, ti agsingir sa met iti utangko dayta, lakay. Ay, ket sanguem, a. Narummuarka man, Duleng, ibagam nga awanak. Ania? Ay, apo, paria. Adda tsinelasmo idiay ruar. Ammoda nga addaka ditoy unegko. Aniaka metten? Dika pay ammo ti makisama met. Rummuarkan, ibagam nga awanak. Ania la ketdin? Ni, ta suroannak pay laeng nga agulbob met. Salbag ketdi. Rummuarkan a, ta adda idiay ruar nga agur-uray. Ibagam nga adda napanak. Duleng! Adda ita, kundi uyawka kadagiti kukumarim nga adda refna a hulogan. Ngem sika ngay. Ania? In-cash-mo nga agpayso ti innalam a ref ken washing machine. Ngem inutangmo met laeng ti imbayadmo. Ania la ketdin? Sumardengka man, Duleng. Amangan no adda makangngeg kenka. Narigaten. Ket ibainmo no bilang ta maammoanda. Unaykan, paria, pay. Lumanabid. Mala, agdulingka nga agduling. Agingga matiliwandaka. Kas nakuna ti kolektor, mano met ti nabulan nga ilemlemmengam ida. Inton umay a lawas, ket kasta latta, kasuandakan iti estapa. Ania? Uyawem ken katawaam dagiti karruba nga adda ref a huloganda. Ngem kasla dakdakkel pay ti utangmo ngem isuda. Duleng! Agbainka man met, paria. Siak nga asawam ti mababain gapu iti kasta nga aramidmo. Salbagka. Pumapait ti ugalim, o. Pariaka talaga. Kasla kanayon met nga adda nakaparada a motor dita sango ti balay da Paria. Wen, ta sapsapulenda kano ni Paria. Ha? Ta apay, nana? Saan met gayam a nakabaybayad iti utangna iti bangko a nagloananna. Ania? Aglemlemmeng kano ta awan ibayadna. Ti inutangna kano a kuarta ket isu ti nangi-cashna iti ref ken washing machine nga ipampanakkelna a saanna kano nga inutang ken saan kano a hulogan. Hay, unayna Paria. Pangasna amin a pangas. Uyawenna amin a makitana. Uray saan met a nakauy-uyaw. Sa ita, isu met gayam ti dakkel ti utangna. Kinasuanda kano iti estafa. Ania? Kasta kadi, nana? Wen, sigun iti ipagna, kinasuanda kano, ta mano metten a bulan a saan a nakabaybayad iti utangna. Ania? Saan la ngaruden a nakabaybayad, aglemlemmeng pay. Isu a husto laeng a kinasuanda, tapno agnakem, ken maamirisna dagiti pananguy-uyawna iti padana nga adda utangna. Ay, naapo! Kunak la ketdi no apay nga agkuti-kuti ti sako a nakakabil ditoy asideg ti kulongan ti baboy. Addaka met gayam ditoy nga aglemlemmeng. Shh! Pangaasim, kumare. Agulimekka met koma, a. Ania? Addan ditoy ni Paria nga aglemlemmeng! Umaykayo ditoy! Dakayo a mangsapsapul ken ni Paria! Salbagka ketdi a bakla. Awananka iti bain? Ala, umaykayon! Adda ni Paria ditoy kulongan ti baboy! Ditoy nga agduldulen ta awanan bain! Mano metten nga aldaw a sapsapulendaka. Imbes a makisaritaka maipapan iti utangmo, ngem saan met, aglemlemmengka ketdi. Kua, sir. Ala, sumulotka kaniak. Sarge, lippitenyo ti ibana. Sige, sige, no, sige. Dimo kayat a pusasanka, sige. Adayta, maikulongka koman, salbagka. Ania? Uyaw-uyawennakami a naaddankami iti ref ngem hulugan. At least, uray hulugan, agbaybayadkami iti husto. Ket ala a, husto koma metten a. Husto metten a nga. Ta rupam a. Uy, husto ti nakuna ni bakla, kumare. Ni, Marinelia. Uray hulugan ti usarmi, agbaybayadkami iti husto. Saan a kas kenka nga ilemlemmengam dagiti agsingir kenka. Ania? Ipampanakkelmo a kas dagiti ref kas kada washing machine-mo. Ngem inutangmo met la gayam ti imbayadmo. Saan a dakes ti umutang. Ngem ti dakesna, saanmo a binaybayadan. Ilemlemmengam pay! Ala, husto koma metten a. Nakababainen kadagiti tattao. Matungpakan sen! Huston ta rupam. Nakababain nga ibagbagam. Sika ti awanan bain! Lakay, apay, saannak kadi a tulongan? Buybuyaennak met lattan. Ket ania ngay koma ti maitulongko kenka? Sika met ti nagutang iti dakkel a gatad. Ania? Saanka met nga imbaon tapno umutangka, tapno adda la igatangmo iti agkakangina nga usar, tapno adda pagpasikatmo iti karrubam? Salbagka ketdi a. Lakay. Isu nga ita, no ti utangmo ti makagapu iti pannakaikulongmo, ay ket aklonem a. Basolmo dayta, Paria. Duling! Ay, saannak nga iramraman, ta awan ammok iti dayta. Ania la ketdin? Ay, ania la ketdin? Uray hulugan ti usar, La ketdi mabayadan. An-anuen ti kas no inutang met laeng ti naibayad, a no saan a mabayadan, ket isu pay ti pakaikulongan. Ay, ania la ketdi. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.